Nyob zoo, hnub no ces hauj lwm tsis muaj ua ces lawv tso peb so ib hnub. Ces hnub no kuv thiaj coj kuv tus me ntxhais wb mus ua si. Hnub no wb mus ua si ces wb mus nrhiav nrhiav tau ib qho chaw zoo nkauj thiab nws muaj ib co ntoo tawg tawg paj. Ces wb ob niam tub wb thiaj mus ua si raws li qhov kuv kaw ntawm no. Lawv xyov nej ua nej ib lub neej tsis muaj tus txiv es nej zoo li cas. Nyob li ntawm kuv ces kuv ib leeg thiab kuv tus me ntxhais wb xwb. Yog thaum twg yus muaj nyiaj ces yus thiaj li tsis nyuaj siab. Yog yus nyiaj tag lawm ces yus nyuaj nyuaj siab kawg li os lawm. Yus txawm muaj mob muaj nkeeg npaum cas los yuav tau mus khwv tiag khwv tiag, yus ob niam tub thiaj tsis txom nyem xwb os. Yus ob niam tub ho tau tshaib. Nyuaj nyuaj kawg li os lawm, ua lub neej tsis muaj tus txiv. Muaj los kuj zoo li tsis muaj, ho tsis muaj los nws yeej zoo li tsis muaj. Es nws tu tu siab os lawm, yus ua hauj lwm muaj qee zaug yus nim xav xav yus nim quaj yus twj ywm os. Luag tej nug yus tias ua cas yus ho quaj, ua cas yus ho chim, ces tu tu siab kawg li os lawm. Yus ua hauj lwm ces yus xav xav txog yus tus me ntxhais ces yus nim hlub hlub. Xyov nej zoo li cas, kuv ces kuv mus ua hauj lwm lawm los kuv yeej nco rawv kuv tus me ntxhais. Kuv yeej hlub hlub tias nyob tsam nws tshov tshov thiab nws txhoj txhoj puab es lawv ntaus nws. Kuv los tos kuv tus me ntxhais, kuv pom lawv muaj ib tug me nyuam tub yau me ntsis kuv tus es, kuv los tos kuv tus me ntxhais ces nws pom kuv ces nws quaj quaj kawg na lawm. Ces nws tias cas nws niam tsis tuaj tos nws no, nws quaj quaj kawg, kuv hlub hlub kawg li os. Yog tias tej thaum yus ua hauj lwm lig zog yus tsis tau los tos yus tug es lawv los muab lawv cov tos tag lawm ces ntshe yus tus yuav quaj quaj ib yam li no es yus tu tu siab kawg lawm. Vim yog lub neej txom nyem xwb es yus thiaj li tau yuav mus khwv rau yus ob niam tub noj es nej puas tu siab thiab? Kuv ces txom txom nyem siab ntsws kawg. Thaum no ces wb twb mus ua si txaus lawm es wb rov qab los tsev os, wb rov qab los hauv wb lub hoob nyob. Tau ib hnub nrog tus me nyuam nyob ces kaj siab kawg li os lawm.